Baba. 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 Nyama hani wako balangirwa na nganga na bae nyama. Baba wako. Yani kidalo kwa maua kushinena. Dalo kama maua. Maua nganga dalo kama maua. Madudi. Madudi. Nang pata kukulwa. Sacho. Nyana kwenda kwa nyana. Yo nimesha nimpindi na madudi bana. Kandi katangule mwana mana kumdia tamaa mwenu yeye kutonga kwa ni kwigwe meni haya. Yani primera dawa. Ani kweli yangu ujo. Anaye ngolo wako ndelibika ndi kumwishiko vidungu kwa sita. Nangu kutela nangu. Ndikako wanani hasa kulanga nte wako bai. Wako bikula mbele mvanga na kukata. Deika baba. Wako deika kula toa mwenu. Tukileka kwa. Sasa yako meula kidao. Nawo ndikoli didawa. Ngodo ndi ukutijiranga ndi kumene. Wakutijiranga dikidiki ndio. Numwe mkunguta sala mwenu nani ngale miya mwenu nani mwenu mkoe manu kenga kwa mama kakumbukira mwenu. Ha? Wewe kushoma sikola mwenu angali ummalaya. Iya vidungu yuko bana wako. Nuni chuma madamu hapo kula kwenda kushikola kumbedi vyako. Hapa kadima ndio ukijega yake za do ukini. Leka kukuchura hanga. Mwe mkunguta sala mwenu jo. Lo, wa munu lo mwao ndio kundikidiki do. Wao ndesilika mwanangu. Ndio baba wao jina madashi. Wao jipata kujimona munu. Leka kumona munu mwanangu ndikako na mwanangu ngupikiti chinemba. Nangu chinemba ngupikiti nangu nitwetenye wako kupata wako nakupata na nuni chuma kuntushi. Nangu lichunga nangu amina koma de mwanangu ona. Na koma de nangu ni cream. Hana li machine. Ninjugulanga mwene. Yako nangu wako ndio kutagame wako. Yimuni mumene kengaji wako ko una kuona. Leka wako jo baba wako ego simuna munu wako jo. Leka kumona munu ndongona kumona munu kana ndikupatira. Munu dalo kai maua wako. Ani sadala kama maua kusinena kenga do mudala ke wako. Hadi muda ngodi madu wapona wako yimuna wa kumene kenga hapo.